kebersihan yang ada di sekitar kita, siapa sangka kita dapat menemukan damai ketika kita melihat ke atas. Arahkanlah matamu ke Tuhan, lihatlah alam ciptaannya, dengarlah musik ciptaan Tuhan. Ketika burung bernyanyi, hati ikut tenang. Dari ramai ke sunyi, ada pesan di setiap suara. Kadang Tuhan bicara lewat yang sederhana. Teruslah menikmati kebaikan Tuhan. Teruslah belajar untuk bersyukur.